Ingin anak cerdas dan pintar, atau sering demam, batu, pilek, Bunda bisa coba Madu Cerpin Kids. Madu Cerpin Kids anak sehat dan pintar, mengandung vitamin C, omega 3, 6,9 dan lainnya. Anak jadi cerdas, pintar, sehat dan kreatif, membantu atasi demam, batuk, pilek, amandel, DBD, TBC hingga sariawan. Tersedia rasa jambu dan madu. Anak pasti suka. Dapatkan harga hematnya sekarang.